Aunque gran parte de los soplos que ocurren en el corazón de un niño sano, muchas veces constituye una manifestación de preocupación para los padres. Por lo tanto, cuando un niño manifiesta un soplo, es necesario que tenga una evaluación cardiológica de tal manera de asegurarse que el paciente no tenga ninguna cardiopatía asociada a la presencia de un soplo. Existen soplos que se denominan benignos, que solamente se producen por turbulencia del corazón y en los cuales el corazón es sano. Sin embargo, existen soplos que son patológicos y estos soplos pueden ser producidos por algún defecto cardíaco, llámese defectos en los tabiques que separan las cavidades del corazón o bien una alteración de las válvulas a nivel del corazón. Lo importante es asegurarse que el diagnóstico de una cardiopatía asociada a un soplo debe hacerse en forma oportuna, de tal manera de evitar complicaciones a consecuencia de una patología cardíaca sin diagnóstico. Existen soplos benignos que no requieren tratamiento y que suelen desaparecer con el tiempo. Sin embargo, existen soplos patológicos que se deben a distintas anomalías estructurales del corazón, llámese defectos en los tabiques que separan las aurículas o ventrículos, o una anomalía a nivel de las válvulas del corazón, o bien anomalías a nivel del músculo cardíaco. El tratamiento de un soplo depende de la causa que lo provoca. Si se trata de un defecto cardíaco, este deberá tratarse mediante el cierre del defecto cardíaco mediante la interposición de un dispositivo a nivel del defecto. O si se trata de una anomalía válvula, podrá someterse a la dilatación con balón de esta válvula para favorecer la apertura o la funcionalidad de esta válvula. O bien, si se trata de una enfermedad del músculo cardíaco, deberá recibir medicación apropiada acorde con la patología que tiene el paciente.